gu'ngau gouv. Loz-hnoi maaih dauh m'gux gox, mv maaih hmeiv zouv hnaangx nyanc. Ninh kungx deix oix zuqc mingh tov mienh nyei hnaangx daaih bun ninh nyei dorn nyanc hnangv. Zoux gau ninh nyei dorn hlo aqv. Ninh haih mingh zaeng mbiauz aqv. Ninh dorh mbiauh longh zaeng jienv mbiauz mingh, mv baac m'gu'ngau bingx jienv daaih zorqv ninh nyei mbiauz nyanc nzengc mingh. Da'yietv hnoi mingh mangc yaac mv duqv yietc dauh. Da'nyeic hnoi aengx mingh mangc buatc m'gu'ngau, ngau ngau naaiv ngau ngau wuov nyei, yiem wuov zorqv ninh nyei mbiauz nyanc nzengc mingh. Ninh hiuv duqv aqv. Da'faam hnoi ninh haiz qiex jiez haic, ziouc bingx jienv zuov jienv mborqv m'gu'ngau aqv. Ninh gunv mborqv m'gu'ngau gunv hlo, kuv jaang lomh wuov camv zuih hnangv, mborqv gau lomh mienh hlo. Ziang naaic benx hnangv yietc dauh mienh nor mi'aqv. Mborqv gau mborqv maiv hingh aqv. M'gu'ngau mbuox ninh gorngv, Hnangv meih corc se hnangv naaic mborqv yie nor aqv. Yie lemh meih nyanc aqv. Hnangv meih maiv oix daic nor, meih oix zuqc daaih zoux yie nyei nqox dorn. Maiv hnangv naaic nor, yie se nyanc meih caux jienv aqv. M'dauh dorn haiz liuz gamh nziex haic, cingx daaih gan jienv m'gu'ngau mingh. M'gu'ngau dorh jienv ninh mingh faaux mbaengx faaux mbong hlang gau. Zoux gau ninh mbuo mingh taux norm domh mbaengx, buatc m'gu'ngau gorngv ninh nyei faatv, nduqc dangh hnangv ziouc buatc mbaengx maaih domh gaengh koi nqoi daaih bun ninh mbuo bieqc gu'nyuoz. Ninh mbuo bieqc taux gu'nyuoz, buatc maaih jiem maaih nyaanh ndui tin ndui deic buangv nzengc wuov mbaengx-kuotv gu'nyuoz. Mv baac m'gu'ngau maiv hiuv duqv gorngv jiem nyaanh maaih jaax-zinh, ninh maiv hiuv duqv longc. Ninh oix zuqc longc gu'ngau aqv. Maiv longc gu'ngau nyanc ninh aqv. Ninh caux gu'ngau yiem jienv 3 hnyangx. Ninh mbuo duqv dauh sieqv daaih caux gu'ngau fih hnangv gau. Yiem gau ninh nyei sieqv hlo benx sieqv-dorn aqv. Hnangv gorngv gu'ngau oix mingh haaix ndau lauh nyei ziangh hoc, ninh mbuox ninh nyei nqox dorn gorngv, ninh mingh maiv lauh nzuonx aqv, mingh dangh hnangv nzuonx aqv. Hnangv gorngv ninh mingh haaix ndau maiv lauh nyei ziangh hoc, ninh mbuox ninh nyei nqox gorngv, ninh mingh lauh nyei, mingh camv hnoi nyei. M'dauh dorn ninh nyei nqox samx mangc daaih lauh haic aqv. Hnangv gorngv gu'ngau oix mingh haaix nor aqv, ninh kungx deix hnangv naaic nor mbuox ninh hnangv. Maaih hnoi nor, m'gu'ngau oix cuotv mbaengx-kuotv ga'nyiec. M'dauh dorn, m'gu'ngau nyei nqox ziouc naaic gaax, Meih mingh lauh nyei fai? M'gu'ngau dau gorngv, Yie mingh maiv lauh lorqc, mingh dangh hnangv nzuonx aqv lorqc. M'gu'ngau cuotv mingh hnangv. M'dauh dorn ziouc heuc ninh nyei sieqv gorngv faatv bun mbaengx-kuotv nyei domh gaengh nqoi daaih. Ninh ziouc cuotv mingh tiux jienv biaux aqv. Wuov nzunc hnoi m'gu'ngau nzuonx daaih mv buatc ninh nyei nqox. Ninh ziouc naaic ninh nyei sieqv. Ninh sieqv mbuox ninh gorngv, ninh nyei nqox biaux mi'aqv. Ninh ziouc cuotv mingh zunc lorz ninh nyei nqox aqv. M'gu'ngau zorqv norm jiem caeng mbeih sai jienv ninh nyei gu'kuotv dorh jienv mingh. Ninh tiux jienv mingh, caeng nqaaux zuqc mbui, ba'lorng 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 deix yietc diuh jauv nyei mbui jienv mingh. M'dauh dorn tiux biaux gau duqv camv hnoi aqv. Zoux gau ninh haiz ba'lorng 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 deix mbui zunc gan jienv ninh daaih. Ninh ziouc hiuv duqv gorngv m'gux ngau zunc jienv ninh daaih lorz buatc ninh aqv. Ninh biaux gau taux ninh mbuo nyei laangz fatv aqv. Haiz m'gux ngau zunc aav lamh deix zaaic ninh aqv. Ninh maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Jangx zuqc ninh wetv liuz ndoih maaih kuotv ndo nyei yiem deix dorngx. Ninh ziang naaic tiux bieqc ndoih kuotv, m'nqorngv zong jienv ga'ndiev, nqipv jienv m'zing, i zieqv zaux, jien faaux gu'nguaaic lungh mingh. M'gux ngau zunc zaaic, taux wuov buatc ninh nyei nqox hnangv naaic nor, ninh laaic duqv ninh nyei nqox daic mi'aqv nor. Ninh haiz nzauh daaih, yiem wuov qaqv qaqv nyiemv. Ninh zorqv ninh nyei nqox tor cuotv daaih, coqv ninh nyei nqox nyei buoz-seix ndiev lo haaix mangc gaax. Ninh nyei nqox gamh nziev daaih haih jatv nyei fai aa, za'gengh daic mi'aqv. M'dauh dorn nyienz jienv maiv jatv. Nyienz gau kouv daaih bungx norm buoqc maux zueiz gau. M'gux ngau haiz zueiz gau, ninh za'gengh laaic duqv ninh nyei nqox aengx daic mi'aqv. Ninh yiem wuov qaqv nyiemv aqv. Ninh zorqv norm jiem-caeng mbeih bun ninh nqox liuz gorngv, Hnangv haaix nor meih yaac daic mi'aqv. Yie maiv maaih haaix nyungc bun meih. Yie maaih mv norm jiem-caeng mbeih hnangv. Yie guangc jienv naaiv bun meih aqv. Hnangv gorngv meih oix longc haaix nyungc aqv, longc ndiangx nqaux tov ninh liuz, meih oix longc haaix nyungc yaac duqv wuov nyungc aqv. Hnangv naaic gorngv mbuox liuz, m'gux ngau mingh mi'aqv. M'dauh dorn haiz m'gux ngau mingh go aqv. Ninh ziouc guaax jiez sin daaih zorqv m'norm jiem-caeng tiux jienv nzuonx, dongh ninh caux ninh nyei maa yiem wuov norm biauv mingh lorz ninh nyei maa. Yiem naaic daaih ninh oix longc haaix nyungc, ninh ziouc nqaux m'norm jiem-caeng. Ninh yaac gengh duqv ninh oix longc nyei ga'naaiv aqv. Zoux gau ninh yaac maaih jiem maaih nyaanh camv gau, caux haaix nyungc ninh yaac maaih nzengc. Deic-bung mienh haaix dauh yaac hiuv duqv ninh nzengc. Ninh dorh m'norm jiem-caeng mingh wetv kuotv longx-longx nyei biopv jienv yiem wuov huaav ndeic, mv maaih haaix dauh hiuv duqv. Wuov nzunc hnoi hungh diex haiz liuz, ninh ziouc heuc m'dauh dorn mingh hungh dinc buangh hungh diex. Ninh gorngv yietc zungv jauv-louc bun muangx nzengc liuz, hungh diex ziang naaic bun ninh nyei sieqv m'dauh dorn longc zoux auv mi'aqv. Yiem naaic daaih ninh yaac maiv bingx haaix dauh aqv. Haaix dauh oix longc haaix nyungc daaih tengx ninh nyei jiem-caeng tov, ninh yaac nqaux jiem-caeng tengx tov bun nzengc. Zoux gau maaih hnoi nor, maaih dauh m'jangc dorn yaac oix maaih jiem-caeng hnangv m'dauh dorn nor. Ninh daaih naaic m'dauh dorn, m'dauh dorn yaac maiv bingx haaix nyungc. Ninh gorngv mbuox ninh nyei jauv-louc gorngv hnangv haaix nor youc duqv m'norm jiem-caeng daaih. Ninh maaih haaix nyungc ninh yaac mv bingx, ninh aengx mbuox nzengc m'dauh m'jangc dorn mi'aqv. Wuov nzunc hnoi m'dauh m'jangc dorn yaac gengh mingh zoux hnangv m'dauh dorn mbuox ninh nor. Yiem ninh mingh zaeng mbiauz, ninh buatc m'gux ngau. M'gux ngau dorh ninh mingh longc zoux nqox. Ninh mbuo longc jienv 3 hnyangx, ninh mbuo maaih dauh sieqv. Yiem gau ninh tiux biaux m'gux ngau nzuonx biauv mingh lorz ninh maa. M'gux ngau zunc jienv ninh nzuonx, zorqv jiem-caeng ndoh jienv ninh nyei gu'kuotv, zunc gan jienv ninh daaih gau. Ninh haiz daaix biaux maiv ndutv aqv, cingx daaih tiux bieqc ndoih-kuotv mingh, da'eix zoux daic mingh. M'gux ngau zunc zaaic, zorqv ninh tor cuotv ndoih-kuotv daaih, coqv ninh nyei buoz-sei ndiev, zic mangc gaax ninh gengh daic mi'aqv fai. M'dauh m'jangc dorn diev maiv duqv, jatv jiez sin daaih hih hiz nyei. M'gux ngau haiz ninh jatv, hiuv duqv gorngv ninh zuqc m'dauh nduov aqv. Ninh ziouc ziang naaic zorqv m'dauh m'jangc dorn maeqv nyanc mi'aqv. Mv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv.